Evet, herkese selamlar. Sandalyelerin dönen tekerlerini, şu kısmını iyice oturtturmak için şöyle bir çıta alıyoruz. İki tekerin arasına oturtturduktan sonra yükleniyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman arasındaki kısım kapanıyor ve tekerleğimiz oturmuş oluyor. Bu yöntemle diğerlerini yaptım. YouTube'da diğer kısımlarda vurma ile gösterenler var. Çıta ile daha rahat ve daha kolay oluyor.